Hello friends, mui aro toma sidu ekko nuo video dega dilungi. Aja gorong tomar gom lagibo. Iben olode Nagdharasora adamot, Nagdharasora mondiran iye ibet. Ecche Buddho pujo soler. Buddho pujo hudukkun manuj oyon, mui tomare ecche degem, mondirot dagi dedon. Ekkena mui tomare degangoi, aja gorong judi ei video bo gom pele ekka like and share guri do. Aro je je follow no gore, please guri ekka support guri do more, mo ID bo ekka follow guri do. Mui tomare ekko degem. Indi ekko hudukkun manuj oyon. Hiyongor area bidiredi no boreye, balokkani ul bhante mana gorede. Ei je, iben ole Nagdharasora adaman. Adamot manuj je balukkun oyon, ecche Buddho pujo, Buddho pujo soler, robibar dinot. Mal bechon de iye ibet. Mal bechon. Indi manuj agon. Iyen de mal bechon. Ecche do Nagdharasora, iye. Buddho pujo solette ayo. Ecche hoi tarik, 21 tarik noi ecche. 21 tarigot. Ecche ama sot Buddho pujo soler. Ei iben mondiren. Mor mane video do aro reel dallong mui. Ama mondiran obe aro sekke se reel-uno do sei paribagoi mondiren. Ibet ole dan dokkine tullon iye ibet. Osto poriskar dan, Buddho murti dan, mondir construction-otte iyet, ibet aro bhante gari bharatte ibet tenga tulor. Ibet ja ecche te tara tenga dedon. Tomare aro indi view bo degang indi. Iye indi sei pariba. Manuj je ama adamot, Nagdharasora adamot guri adamme sotto je mondirot bohut manuj on, ejo bekkun no ejon. Ei te hoi ekko ecchon ei mondiro area bo. Ibe manuj agon. Mui ekka tomare sindi jeneyo degangoi. Manuchunore siniyo degangoi mui tomare. Ekkan bacche thago, mui tomare degangoi sindi. Balukkun manuj agon sindiyo. Ei area bo dol, goda dol guri sotton. Indi gaj age, indi gari pottan dege, indi benne time-ot ekka belo sodogo iyegan doi. Hom dole sin paide hudo hudo guri dege. Iye indi tara hudo utton. Iye indi manuj ektal indi agon iye. Mondir ecche do ni, hoccho na? Ei goran olode bhantegune mane siyong hebatte iben mane tuli dedon ejo, ejo complete guri sara noi, je dole tuli dedon. Aste guri dol obo, iyeni dol. Ibettun prai ei adu mamo guri oi ojolan, ibet siyong hebar goran tara dining hall-an iben tuli dedon, dol guri tuli dedon. Jiddur pare Nagdharasora adammeuneyo energy ejo hamboi lagatar tarayo ibet mondirot jadi udibette doromoro ugure tarayo hamot lagadon ham iyegini. Ekkuno apatoto ibet bhantegune siyong hebatte ei goran. Iben nuo guri tullonde sekke, iben sara ole ibeno bangibek. Mui tomare bidiredi degang, iben hon doronor gurinei baneyon. Iye ibet bhantegune siyong hebakke ai. Iye siyong de ecchon balok. Kono siyong obo de. Mui tomare degelung. Se siyong hande se iyenot, iye ibet aro. Hi. Iye ibet Sonia, Sonia vlog. Ai ekko video no banane Sonia di. Photo sabana amare. Tarare le photo sabe dung hanokkon thago. De tui ai. Iye sa tara. Dol dol dress ucchon, Changma dress iye ibet. Tara. Iye ibet ekko. Indiyo manuj agon aro. Bo, gom ago bai, o? Gom ago to bai. Ei, mondir ecche de, o? Oi, oi. Ah, Buddho pujot. Mui tomare degelung guys, indi toledi dining hall hoite hubot bhantegune siyong han, se jagani goda degelunggoi, aro mui tomare desona hall-o deganggoi. Desona hall-o. Ibe olode desona hall-o. Ekko hoyekjon manuj boji agon. Iyot bhante boji age. Mui bekkunore ei video maddhome degelung, mane hudukkun manuj oyon ama Nagdharasora adamot ibe thege ari iyat, Sotobonsuri, Songrasuri, aro Gulsopsora, ama adamotte Nagdharasora, te ei uguredi Geraluksora aro Jarosuri. Ei iben mui tomare view degelung, je je no dege tumiyo dela ei video maddhome. Palle ekka share goccho, like guri do, bekkunore juju aro patturu turu, mui next video loi aro toma sot dega hom di.